Di bagasan tingki on, jala pambotoan boi marhite hilota di partubuan on, di bagasan hahorion dohot di bagasan las ni roha. Alani i, hupangido hami, asa jongjong ma hita, masuk ma hamuna, mangolu dohot roha. Diparingkot ma hahori, diparingkot ma roha. Hundul ma hamu. Hamuna angka dongan na hinaholongan ni Tuhanta, na ro do hamu nuaeng tu bagas joro on, di bagasan hilas dohot las ni roha, laho pabotohon tusi na hibuna tu hurianta, di sangkap ni rohamuna na naeng mamungka pardongansaripeon ma si James Basar Tamba dohot si Dio Asia Laura boru Purba. Papatar sangkap dohot ulos ni hahibuna i ma nuaeng hatumonta patimpolon tu nasida na dua, di jolo ni Tuhanta dohot di jolomuna. Marende ma hita mamuji di basa ni Jahowa naung manjalo saripeon on. Huhut ma jolo goarna na badia i, asa marunge tu na denggan inanta sadari on. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa hami dohot na tongon. Amen. Taradehon hamu ma haholongon i songon Kristus i na mangkaholongi hamu, jala dilehon do dirina humongkop hita, gabe silua jala pelean bahen uap na hushus tu Debata. do haholongan i, ndang na ahut, ndang olo pangkatahon, ndang dipajujur-jujur na jahat, ndang las rohana miga hageduhon, alai tongtong do dihalashon hasintongan. Sada ma parrohaon hamu, sada ma haholonganmuna, saroha sapingkiran ma hamu. Unang ma marlingkan-lingkan manang marhasangapan na ormar. Alai sian toru ni rohamuna boi ma marajumi. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardohas sangkot i. Diida Ho do dongannami on, i ma James Pastor Tamba dohot si Tio Astia Laura boru Purba, marsangkap naeng marbagas. Na ro do nasida nuaeng marbagas di partumpolon sadari on. Antong, sai pahompu ma nasida di padanna, patudu ma roha na masihaholongan, rajai ma nasida marhite-hite Tondi Parbadia, asa tangkas pasauthon nasida sangkapmu di bagasan pardongan saripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, Ama ni asi dohot holong ni roham. Amin. Dulu ma, mari kita. Hamu angka dongan sahaporseaon, sungkunonnami ma nuaeng di jolo ni Debata dohot di jolomuna parsitutuon ni si James Pastor Tamba, na naeng mardongan saripe rap dohot si Tio Astia Laura boru Purba. Songon i nang haburjuon ni si Tio Astia Laura boru Purba, naeng mardongan saripe rap dohot si James Pastor Tamba. Jongjong ma hamu na dua, bege hamu ma jolo hujahahon surat parbaheanmuna sadari on. Calon pangoli baoa, margoar James Pastor Tamba, anak ni Amang Sintua Jao Tamba na hinan, tubu ni Inang Pintauli boru Silaban, sian huta Perumahan Citra Indah City, Bukit Rosemary, Blok B7, BC 7, nomor 7, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Tubu di tanggal 11 Februari tahun 1990, tardidi di tanggal 5 Februari tahun 1995. Maka di tanggal haporseaon, di tanggal 11 November tahun 2007, ruas ni huria HKBP Citra Indah, Resort Citra Indah, Jonggol, Bogor. Calon oroan, Ima Tio Asia Laura boru Purba. Boru ni Amang Walter Rasang Simamora Purba na hinan, tubu ni Inang Jambung boru Manurung. Sian huta Jalan Pulau Ujung, RT 04, RW 15, nomor 9, Kelurahan Tegal Alur, Kecamatan Kalideres, Jakarta Barat. Tubu di tanggal 19 Juli 1993, terpilih di tanggal 25 Juli 1995. Maka kita buka persiapan di tanggal 13 Mei 2010, ruas Kuria HKBP Kamal Raya, Resort Kamal Raya, Distrik 8, Jakarta. Mangundurhon parbadanan songon na tarsurat di toko on. Nunga tangkas sian nasa roha nasida naeng mardongan saripe, ingkon masihaholongan songon parsaripeon ni halak Kristen na tutu. Ndang jadi sirang parsaripeon nasida ia so sirang ni hamatean. Jala ingkon saroha mangihuthon aturan dohot hakristenon ni Huria Kristen Batak Protestan. Torang do parhuriaon, jala ndang adong parbogason tu na asing. Molo tung adong pangambat di parbogason nasida, ingkon jolo patorehon nasida do i, asa tarpangido pasupasu laho paujungkon bogas i. Nunga dibege hamu na dua isi ni surat parbadanan i, ima adatmuna na so oseonmuna saleleng ngolumuna tu joloan on. Na manungkun ma ahu tu ho, James Buster Tamba, di jolo ni Debata dohot di jolo ni dongan na pungu dison, sian nasa roham do naeng mardongan saripe tu si Tio Asia Laura boru Purba? Olo, sian nasa rohangku, gogoku dohot ateatengku do manghaholongi si Tio Asia Laura boru Purba bahen donganku saripe. Boha, adong dope pangkataionmu tu boru na asing na mangambati sangkap ni rohamu? Ndang adong be. Mauliate ma hamu angka dongan, nunga tangkas be husungkun di hami parsitutuon ni si James Buster Tamba naeng mardongan saripe tu si Tio Asia Laura boru Purba. Nunga tabege alusna. Antong hita ma sitindangi di pangundukon i tu joloan on. Sungkunon nami ma ho inang, inang si Tio Asia Laura boru Purba, di haburjuon ni roham naeng mardongan saripe tu si James Buster Tamba di jolo ni Debata dohot di jolo ni dongan na pungu dison, sian nasa roham do na naeng mardongan saripe tu si James Buster Tamba? Olo, sian nasa rohangku, gogoku dohot ateatengku do manghaholongi James Buster Tamba bahen simanggoluhku. Boha, adong dope pangkataionmu tu sidoli na asing na mangambati sangkap ni roham on? Tegas do. Mauliate ma hamu angka dongan, natoras ni na pamuli dohot natoras ni roha. Songon i hita saluhutna na pungu dison, nunga rap hita umbege pandangion ni si Tio Asia Laura boru Purba. Paboa sian nasa rohana do naeng mardongan saripe tu si James Buster Tamba. Hita ma sitindangi di haburjuon i tu joloan on. Ihut tusi, patangkason nami do nang hamu saluhutna. Adong diboto hamu dipasahat si James Buster Tamba hatana tu boru na asing na boi mangambati sangkap ni rohana na naeng mardongan saripe tu si Tio Asia Laura boru Purba? Na tolu. Adong manang ndang adong? Songon masa sian. Adong do manang ndang adong? Ndang adong. Iya. Adong diboto hamu manang dibege hamu naung dijalo si Tio Asia Laura boru Purba hata ni dolidoli na asing na boi mangambati sangkap ni rohana naeng mardongan saripe tu si James Buster Tamba? Mauliate, mauliate. Kemudian Tuhanta, adong so ditandatangani nasida surat parbadanan i, bagasan partingkian on, patupa ma i tu mempelai do acara tukar cincin, di hamu na dua na naeng mardongan saripe, acara tukar cincin on, sada tanda do i patuduhon hasatiaon dohot maradu holong ni rohamuna di jolo ni Debata dohot angka na pungu dison. Maju. James Basker Tamba. Pasahat ma tingting on tu na naeng paroham. Tanda ni holong ni roham na so marpaujungan di bagasan Tuhan. Tio Asia Nona boru Purba. Hupasahat ma tingting on tu ho tanda ni holong ni roham dohot hasatiaanku na so marpaujungan tu ho. Na padan ma ho di jolo ni Debata dohot angka dongan sahaporseaon dison, na ingkon parholonganku do ho saleleng ni ngolungku di tingki susah manang sonang. Yang dokumentasi. Dio Asia Nona boru Purba. Hupasahat ma tingting on tu ho tanda ni holong. Pasahat ma tingting on tu na naeng pangolihon. Tanda ni holong ni roham na so marpaujungan di bagasan Tuhan. James Basker Tamba, hupasahat ma tingting on tu ho tanda ni holong ni roham dohot hasatiaanku na so marujung tu ho. Na padan ma ho di jolo ni Debata dohot angka dongan na pungu na dison. Na ingkon parholonganku do ho saleleng ni ngolungku di tingki susah manang sonang. Salaman dulu. Iya. Mau dokumentasi, mau dokumentasi, so. Mauliate ma. Antong tandatangani hamu ma surat parpadanan i, sai unang mose hamu asa tulus na mangida-ida di sangkap ni rohamuna di ari na naeng ro. Songon i jo, saksi sian paranak, hita saksi sian parboru, Amang Sintua Purba. Songon i jo, na mewakili sintua tahe, rapat julu, Amang Sintua Ginta Soi, dohot Amang Sintua Cibarus. tingting parjolo, ima di tanggal 14 Januari taon 2024. Tingting paduahon, ima di tanggal Minggu, tanggal 21 Januari taon 2024. Dipasupasu di ari Sabtu, tanggal 27 Januari, di hari 2024, di HKBP Kamar Raja Distrik 8 DKI. Songon i ma surat parbadaan dohot na boi hujahahon hami, itu ma angka na hurang, boi pe na masa diskusi. Na singkop be, Pak Gubernur, angka so saut hita dohot hata ni Debata, mari hita sian nomor 437. Asi ni roha di hamu, na sian Debata Amanta dohot sian Tuhan Jesus Kristus i. Amen. Hata ni Debata di partumpolon na singkop na sadari on di anak dohot boru ni Debata, di na holongan di Tuhan i, di hamu keluarga Tamba, di hamu keluarga besar Tamba. Baen sian Pilippi 2 ayat 2, songon on ma didok. Gohi hamu ma hamalas ni rohangkon. Sada ma harohaon. Sada ma haholonganmuna. Saroha sapingkiran ma hamu. Gohi hamu ma hamalas ni rohangkon. Sada ma parrohahon hamu. Sada ma haholonganmuna. Saroha sapingkiran ma hamu. I do sahatna. Sude do di bagasan ngolunta on mangkaholongi na sada. Ndang adong na mangolu di portibi on rohana tubu parbolatbolatan. Molo tung adong pe, ndang halak hita i, halak na asing do i. Ala boha, ala memang disorat do hasadaon i atau kesatuan itu adalah bagian dari milik orang-orang yang punya Kristus. Ala tangkas do disorat si Paulus, songon dia do mangulahon sada tugas tanggung jawab molo so adong hasadaon di tongatonga ni keluarga. Bahkan banyak sekali kita dengar umpama manang istilah-istilah na mambahen songon dia hasadaon itu di tongatonga ni komunitas manang parsaoranta. Karena Batak mandok, ai unang i do dos do sian na salah. Bersatu kita teguh, bercerai kita Kawin lagi. Begitu, Bapak. Artina disi hasadaon i tujuan, visi, misi, sude do naeng sahat tu inganan i. Sude do naeng sahat tu ulaon i. Ala hasadaon i do disangkapi roha ni boru dohot keluarga. Maka orang yang punya kesatuan hati, dia memiliki karakter kesatuan yang baik. Dos do ibana sian pikiran dohot pangalaho. Molo andung marasing sian pikiranta dohot rohanta mangulahon segala sesuatu, boi do gabe marhabarangan i di ngolunta on. Oleh sebab itu juga itulah pondasi dasar keluarga. Sada di tonga-tonga ni rumah tangga. Sungkun ma jo, James Pascal. Piga hali ma ho mardalan sian boru? Hah? Tegas sama manusia. Tak ya? Oh, marah-marah ya. Galak kau sama popang. Tak ya, jadi yang masih bagak do? Dua. Bagak do. Oh, yang hampir masuk. Nah, kata kok. Lalu kalau kita melihat dia cantik, kalau kita melihat dia ganteng, maka hakikat dari sebuah keluarga itu sesungguhnya itu sada do. Ndang adong parhula-hulatan. Karena memang didasari, dipondasi dari kesatuan hati. Molo sada di bagasan parrumatanggaon dohot keluarga. I do tujuan ni si Paulus pasahathon tu huria Filipi. Asa naeng hamu sada saroha, sapingkiran hamu di tonga-tonga ni pamangan ni Kristus. Ibarat seperti gereja, begitulah rumah tangga itu. Kristus sebagai pusat kehidupan kita. Kristus sebagai landasan keluarga, amang dan inang akan menjadi baik jika selalu memiliki kasih. Holong i do na mangalahon sudena. Holong i do na mangalahon. Jadi, nomor aku, sarupa, bukina, nomor. Justru ingkon adong kesatuan hati yang lebih baik lagi. Ingkon adong roha na denggan, ingkon adong pangantusion na denggan. Jangan seperti sekarang ini, na guna halak Batak di kawin marharian. Sudah itu ada. Jangan seperti itu, beda sama Nikolas. Bangga, buri, buri na, ulang lagi putih naru. Itu kan? Jangan. Molo sangana na di ukuran kali, di ukuran kali, hata dari mana? Tuh, masuk jadi siap dia, siap nih. Nah, ini. Sahat sapikiran di bagasan Tuhan, jala tong hamu angka na denggan na sian Tuhan. Kekurangan ni boru, kekurangan ni, kekurangan ni amang sidapot, kekurangan ni boru. Jadi unang dari kekurangan ni di bagasan, jadi tubuh. Justru saling melengkapi, saling pasingkirhon di hahorangan, di hagabeon, di tonga-tonga. Amin. Ale Jesus Kristus Tuhannami, asi ma roham di hami saluhutna, ala huboto hami tangkas do holongmu Tuhan na sun badia i di hami saluhutna. Pasu-pasu ma Tuhan anak dohot boru di huriaM, na naeng marsangkap mardongan saripe, pos rohanami Tuhan. Ho na mangaramoti parari dohot parboru, songon i nang sude angka amang nasida, Ho na mangaramoti Tuhan, di bagasan hasadaon ni roha, di bagasan las ni roha nasida. Pos rohanami Tuhan, angka na mangolu di angka parsaoran, di angka keluarga. Sai Ho ma Tuhan na patubuhon dame, na patubuhon las ni roha. Asa tung boi Tuhan mardalan huria di bagasan las ni roha. Pasu-pasu Tuhan nasida, pasu-pasu ma hita so, di guru, di pos ni roha, di sude, bahenon molo martobu Tuhan, hasadaon ni roha, di tonga-tonga ni angka sangkap, dohot ulaon na naeng sipatupaon nasida. Marsangap ma Ho di harajaon marlamu i, marhite Kristus Jesus, martangiang hami tu Ho. Amin. Tamasuk ma partuturta, partuturta na satingki on, mari hita laos tapasahat ma dohot peleanta, pelean tu kuria dohot pelean tu pembangunan. Mari hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mangulutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaMu dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Rap ma hita sumurpahon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti jala mamasumasu hamu saluhutna. Judul ma hamu, songon na bulu marhobong ma pangoli roha, pangoli pamita.